Ureueng inong Aceh main bola, nyan kon ureueng meu'en maté Teungku, peunonton keuh maté. Maté peunonton. Maté kheun lé komentator yang soda-soda bola dibawa oleh Kak Ni, Kak Ni bagi pada Kak Mah, Kak Mah soda-soda. Masih Kak Mah soda-soda dibagi kepada Aisyah, Aisyah di sana soda-soda dibagi kepada Nur Hayati, Nur Hayati masih Nur Hayati soda-soda dibawa for saja kepada Aminah, Aminah soda-soda masih saja ia dibagi kepada Ramlah, Ramlah di sana saudara, hampir saja saudara saja disapu saja oleh Kak Nabon saudara. Han meulinggai dia. Bak disapu saja oleh Kak Nabon. Taeu tanyoe uroe nyoe kan Teungku meuprinsip binatang ngon geutanyoe manusia, ngon makan lôn peugah meunan. Meunyoe tanyoe idéh tajak tabeudôh tajak u Banda Aceh. Nyang bak jalan Teungku na bua kan. Teubiet lam Seulawah, teubiet bua tu. Nyan bua Teungku asai ka trok moto ija bua jak dang bak jalan. Nyan bua nyan. Ibu tahu bu, bu? Monyet ditulok. Ada bahasa tanyoe meunoe, bangka jih beuôk ngon awak-awak droe. Nyang aneh, bangka jih ka na sikula bacut ngon ma i rumoh peugah haba bahasa Indonesia. Mak nyang droe. Bak idang-dang Teungku, rupanya meusadia bak pageue, bom reubah bak gurundong. Bak gurundong reubah. Ikheun bak mak, "Mak, bak kudondong ka rubah." Beutôi lé ma meunyoe bak kadang ka reubah ka beudôh. Alah kan, Mak, bak kudondong ka rubah. Nyan keuh meunyoe bak kadang-dang ka rubah ka beudôh. Alah, Mak, nyan beuotak ih. Bang geujak jingeuk lé mak ai bak gurundong rubah. Bak kudondong, ai keu bak gurundong. Geubeuet bak gurundong, pam bak rueng nyan cok beudôh. Bu. Hai. Tajak lam glé Seulawah Teungku jeubiet bua. Nyan meusti tanyoe ureueng kaya. Ya kan? Nanti lagèe bunoe na geupeugah lé bapak nyoe, dia pengusaha-pengusaha Aceh nyang tenda-tenda ka na kan. Nyang pengusaha sira geuwoe Teungku nyang meukat meuh inoe di Jawa nyoe. Di Jakarta nyang meukat meuh Teungku sira geuwoe geupuwoe teuk meuh saboh moto. Watèe trok keudéh lam glé Seulawah, tabuka kaca moto, tacok meuh, tatiek keu bu. Tabagi, nyoe kamoe ureueng Aceh pengusaha, nyoe kamoe dermawan that, nyoe pak meuh 2 kilo teuka cok. Lôn keumeung tanyong bak droeneuh, di bu itueng meuh. Meusti sira tawoe tajok kipah angén saboh. Kipah angén tajok bu. Kadang tu'u-tu'u minat pedih kipah. Itueng. Meusti tajok laptop saboh. Hai laptop tajok keu bu untuk kan kaji chatting sigaga. Tinggai ketik-ketik www boh manok kom ka na manok. Atau watèe musim-musim bola, nonton bola bareng nan bu. Ai, bu tajok laptop itu. Patah cit pajoh lé bu. Pisang. Mata cok pisang, bum tageulawah. Di bu Teungku watèe cok pisang, krup cok pisang. Nyoe hana langsung pajoh. Cina perhati na berarti. Icok, icom ieu tu ureueng lé. Ieu tu ureueng nyang icom, baru ipuliak, ha, pi pajoh. Nah, ni. Iteupeue kalon na tu ureueng bi, baru ipajoh. Nyan meuprinsip bu meunyoe kon pisang ipajoh. Itanyoe uroe nyoe peue nyang ibi lé gob tong laju. Uet laju hana eu tu ureueng lom. Na ureueng peugah seumayang tarawih lapan ka keunyoe. Khutubah Jumat hana ulang ka beutôi. Maulud Nabi hanjeuet uet laju. Alah hai buah seulawah. Neu tu ureueng bi, neukalon bai peugah pulan-pulan hanjeuet neu tu nyan, pak geubeuet beurakon. Oh, saya doktorandus ini, ramé ada doktorandus tu. Lôn DRS ngku. Lôn. Walaupun hana tuléh, tapi lôn DRS. Malu hana bangga aku. Doktorandus ngku kon DRS dakwah rata sagoe. Ka? Ha, nyoe maka lôn keumeung peugah keu cerita Nabi malam nyoe, supaya ngat meurumpok pahala sesuai dengan peugah lam kitab bunoe. Siapa Nabi yang kita peringati malam ini? Nabi Muhammad. Soe Nabi Muhammad nyan? Coba kita lihat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kheun Tuhan, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Makna sekalian alam bukan hanya kepada manusia. Meunyoe kheun nyoe ban sigom donya ni. Sineuk eunteuk rahmat Nabi Muhammad dubna. Yang pertama, coba kita lihat Nabi Muhammad. Beliau Allah lahirkan di tengah-tengah zaman yang serba kejam, yang luar biasa. Pembunuhan luar biasa, minuman luar biasa, seumeungeut luar biasa. Tapi beliau menjadi favorit di tengah-tengah itu. Ureuëng mandum seumeungeut. Ho-ho nyang tadeungoe ureuëng seumeungeut. Tapi beliau sempat iteubiet gelar Al-Amin, ureuëng paleng jujur. Ureuëng paleng jujur. Padahai ureuëng laén sulet mandum ku. Malah bak saboh uroe duek rapat ureuëng-ureuëng sulet. Ubena ureuëng sulet duek rapat. Teumasok lam ketua rapat nyan na Abu Lahab. Beudôh sidroe ureuëng geutunyok jaroe, "Keu Muhammad saya punya usul." Geutanyong lé ureuëng laén peue usul. "Keu Muhammad bék lé takheun Al-Amin." Geutanyong lé Abu Lahab, "Meunyoe bék takheun Al-Amin, peue cit takheun?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Kita balik saja Muhammad itu, kita katakan Muhammad itu Al-Kazib. Muhammad itu pendusta." Watée kheun keu Muhammad pendusta, Abu Lahab ka ateueh kursi geuh, ateueh meja geuh. Geukheun lé Abu Lahab, "Saya tidak setuju. Lôn meulayi manyak kukon," kheun Abu Lahab, "sampoe inoe hat. Tiep uroe tiep saat hana teungoh kumalam gadôh kuyak lom si Muhammad nyan. Kuneu'eun tang toh sulet Muhammad, hana kutupat sulet jih. Hantom sulet jih. Kiban takheun Al-Kazib keu jih." Geutanyong lé ureuëng nyan, "Mak Al-Kazib keu soe cit takheun?" "Keu kah aju paih that." Geukheun lé ureuëng nyan, "Lam kuteupeue nyan pulang keu lôn kukheun han." Dan begitu hebat Nabi Muhammad. Bak teungoh-teungoh ureuëng mabök, tapi beliau tidak pernah mabuk. Di tengah-tengah pembunuhan, ureuëng melakukan pembunuhan, tapi beliau malah melindungi masyarakat. Ureuëng inong dubna ipoh maté masa jahiliyah. Bayi inong deungon cukup beungéh awaknyan. Pakon? Sebab meunoe prinsip jahiliyah, geubi, oh, ma inong. Nyoe inong, ureuëng inong hanya bergerak di tiga tempat. Sumur, dapur, kasur. Kasur, dapur, sumur. Maka buet ureuëng inong tagun bak mon, alèh nyan meuaneuk. Meuaneuk meutamah lé lom. Untuk watée meutamah lom, lagée nyan lom. Meunyoe meunan ureuëng inong hanya menyempitkan dunia mantong. Seumpet donya gara-gara ureuëng inong. Maka awak jahiliyah bayi aneuk inong lahé teungku, imat bak aki ipéh bak tembok. Bam, ipéh bak tembok. Hana maté, iku huruek itanom. Ini juga pernah dilakukan oleh Saidina Umar sebelum beliau masuk Islam. Nyang keujeuet Umar bak saboh uroe teungoh geuduek-duek geumoe. Teungoh geumoe geukhem. Teungoh geukhem ka geuklik lom. Sahabat bertanya, "Umar, kok aneh sekali kamu? Teungoh-teungoh klik ka khem, teungoh-teungoh khem ka klik. Apa yang kamu tangiskan?" Geujaweueb lé Saidina Umar, "Saya menangis dikala teringat saya belum Islam. Saya membunuh anak saya hidup-hidup. Lôn poh aneuk udeb-udeb. Maka nyoe keuh nyang weueh that lôn." "Jadi apa alasan anda tertawa?" Geujaweueb lé Saidina Umar, "Karena sebelum saya Islam, saya menyembah patung-patung." Jahiliyah nyang Tuhan, nyang kaya-kaya teungku ipeugah Tuhan meuh. Tuhan dari meuh. Oh, gasien bacut perak, gasien lom kuningan, gasien lom teupông, gasien lom meurdehka. Bloe meurdehka peugah keu Tuhan, seumah. Aleuh ka he seumah nyoe Tuhan nyang pih meunyoe lam ujeuen ka keu lam ujeuen na. Nyoe lam tarék uroe ka tarék uroe. Meunyoe lam rumoh peuduek seumah. Enteuk han ék seumah lé, han ék keu lé, wiet boh idong Tuhan pajoh. Tarék ôn punyueng Tuhan pajoh, jaroe-jaroe Tuhan pajoh, Tuhan pih geuduek keudroe, hana peugah sapeue. Itulah yang membuat saya tertawa, kheun Umar. Ureuëng dum seumah patong, Nabi Muhammad hana seumah patong. Maka nyang luar biasa teungku, nyang lôn keumeung peugah, Nabi Muhammad tidak terpengaruh dengan situasi. Hana pengaruh lingkungan. Uroe nyoe tanyoe beuôk-beuôk bang ka salah aneuk tanyoe bah hana beutôi tapeugah pengaruh lingkungan teungku brat that. Nyan ka tapeugah pengaruh lingkungan. Nabi Muhammad hana ka? Oh, nyan Nabi teungku, hana si, itu kan pilihan Tuhan. Lôn keumeung peugah nyang kon Nabi, nyang kon manusia ju keudeh, nyan aneuk ulôn. Eungkot surée, eungkot surée. Lahé lam laôt, ijieb di laôt, jipajoh lam laôt, dumpeue lam laôt, sampoe tuha lam laôt, jipajoh masin. Sampoe tuha, takawé, tajaréng, tapukat, tapeuteungoh u darat. Payah boh sira kah hana ka teupeungaruh lingkungan? Lingkungan laôt kiban masen, ndak meudeh mi bantai pajoh meumasen di Ungko Turé, masen that-that takheun bak Ungko Turé, masen that lagoe. Tu Ungko Turé, pengaruh lingkungan. Hana ka? Meunyoe meunan kon tadi nyang peugah, bukan lingkungan mempengaruhi kita, tapi kitalah yang mempengaruhi lingkungan. Meunyoe tanyoe gét, gét lingkungan. Kalau kita bersih, lingkungan bersih. Meunyoe tanyoe meurah kuto, lingkungan kuto. Meunyoe tanyoe paléh, lingkungan paléh. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh jameun jahili. Abéh jahé, geukheun jahiliyah. Meunyoe jahé-jahé geutanyoe teungku mantong standar. Hai jahiliyah model ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé teungku. Ireupah ju lam kawan ramé, ipeurkosa ju na yah, ipoh yah-yah. Tapi bak geutanyoe uroe nyoe ka golom trok tingkat nyan, paléng-paléng lam moto sagai. Ya kan? Oh, tingkat nyan, mantong malée bacut teungku, walaupun jih kan, hai cit ka buet nyan, tapi mantong malée bak ikalon lagoe. Nyan kalon. Meunyoe meunan teungku hana brat jahé lom tanyoe. Jadi jahé tanyoe mantong jahé standar, maka iteubiet kupi uroe di bak tanyoe kopi jahé. Hana ituléh kopi jahiliyah. Hana. Kenapa Nabi Muhammad di teungoh-teungoh lagée nyan lahé lagée nyan, di teungoh ureuëng keujam, di teungoh ureuëng mabök, tapi beliau tidak mabök, nan teupeue rahasia? Karena ayahnya Abdullah göt. Nyang keujeuet maka geupeugah Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, fa abawahu yahudanihi, au yunasranihi, au yumajjisanihi." Anak yang dilahirkan, semua anak itu fitrah, suci. Orang tuanya lah yang pengaruh ureuëng chik. Nabi Muhammad ayahnya bernama Abdullah. Abdullah nyan cukup tari ureuëng. Lagak that Abdullah, dum na lagak teungku, Nur Muhammad berada di dahinya. Na Nur Muhammad bak adoe. Maka Abdullah nyan teugeujak teungku bersinar-sinar muka. Teukeudi geujak lam seupôt peungeuh. Geutanyong lé ureuëng inong daerah nyoe, "Hai teungku, lakoe lôn teugeujak lam seupôt peungeuh jih teungku." Peue jeuet peungeuh, ikat sente bak ulée, oh, nyan hai dam dawa. Meunyoe model ikat sente nyan hai dam dawa nyan, he. Abdullah cukup tari, tapi Abdullah tidak pernah bergaul dengan wanita-wanita yang hana göt. Hantom sapat-sapat ngon ureuëng inong, hantom wawa ngon ureuëng inong ku. Itanyoe uroe nyoe pakon aneuk hana göt, yoh galom ka meukawen ka lheueh tawa inong laén 15 droe. Nyan kalon. Maka teuh lahé aneuk tanyoe lagée nyan lom. Abdullah teungku cukup göt, hantom pernah lagée nyan. Sehingga meukawenlah ngon sidroe ureuëng inong, yaitu Aminah binti Abu Wahid mantong nyan. Aminah binti Wahab. Lôn tuan Wahid cit bin Wahab. Na roh saudara ngon Aminah. Hai rak Wahab. Ka. Aminah seorang wanita yang cukup lagak, teungku, tapi juga tidak pernah bergaul dengan laki-laki. Hantom sapat-sapat ngon ureuëng agam, hantom jampu-jampu. Di Aminah teugeujak model geutôb droe, teungku. Maka karena Aminah sangat pemalu, Aminah sangat menjaga kehormatan dirinya, sehingga geupertemukan lé Allah Abdullah meureumpok ngon Ami. Nyan, meunyoe lakoe saleh meureumpok peurumoh nyang salehah. Nyang keujeuet umumnya tanyoe meunan geupeugah Tuhan. Biasanya umumnya teungku, walaupun na sigoe-goe geubalek Tuhan. Meunoe neu, biasa meunyoe lakoe ureuëng beuet, nyan peurumoh ureuëng beuet. Meunyoe lakoe kari, nyan peurumoh kari cit. Teungku Badrussalam ho ka gak wah. Nyang peurumoh nyan mungkin ureuëng beuet cit. Biasa meunan. Meunyoe lakoe peugawée, peurumoh peugawée. Meunyoe lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Meunyoe lakoe bak kantô bupati, peurumoh guru sikula atau bidan. Kan sering meunan, berarti peugawée ngon peugawée lah meunan peugah umumnya. Meunyoe ureuëng meukat, biasa peurumoh ureuëng meukat. Tapi-tapi meukat meukawen. Ya? Meunyoe artis, lakoe artis, nyan peurumoh artis. Umumnya lagée nyan. Lagée jih tanyoe hai tueng lé artis. Meusti duek-duek tanyoe lé lakée artis, hai tueng lôn ka lôn kujak ureuëng nyan yue lom. Hai lagot, hai lagot. Di tanyoe pih hana peureulée lagot droe teuh keunan. Meunyoe lakoe peutani, peurumoh peutani cit. Nyang keujeuet umum lagée nyang geupeugah Tuhan. Kalau suaminya sholat, istrinya pasti orang sholat. Inan tanda. Na teuneuk rumoh meunoe droeneuh. Nyang meunyoe ka lakoe seumayang ku peurumoh seumayang, aneuk-aneuk seumayang. Atau neu watèe seupôt meunoe azan berkumandang di masjid. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Nyang meunyoe woe gampông di Banda Aceh biasa, lôn azan. Tapi ka meuseujid rayeuk bak meulasah. Bukai lé. Dikala azan berkumandang, na saboh rumoh geukheun lé lakoe. Rumoh nyan ubeuet teungku, rumah kecil. Ya, Aceh gét-gét rumoh bantuan tsunami. Teuta-eu kama 2 meter siteungoh kali 2 meter siteungoh, lheueh tapalot, lheueh pasoe teumpat éh ngon lemari, pintoe jeuet tabuka bèk, teubiet jeundela. Tapi karena yang punya rumah ada solat, masya Allah. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt lé peurumoh, "Nyan pat ko." Mugreb, mugreb. Teungoh kutu'oh seumayang. Bagah beuh. Gét neupreh, insya Allah. Beudôh lakoe ka siap. Ka geudong lam musala, lakoe teulah ka geupakèk pakaian ka keunong bajèe teuluk beulanga. Ya teuntèe jagrong teuluk kanan lah. Istri berada di samping. Aneuk miet saboh lam rumoh, aneuk miet ubeuet. Aneuk miet ubeuet plueng-plueng keudroe lam rumoh. Ayah teukeubit. Allahu Akbar. Peurumoh rawi. Allahu Akbar. Ibeudôh aneuk miet saboh lam ubeuet teungku, ya dong di samping ayah. Allahu Akbar. Ikalon lé ayah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Aneuk miet sujud. Aneuk miet lé sujud, beudôh lé that ayah. Sujud lé kan. Di ayah kan pikiran, nyoe meunyoe beudôh jih aku sujud lom. Na rumoh nyan. Na. Teupeu rumoh. Dan tu na laju droeneuh. Kadang taseumayang kan beuneh nyan. Rumoh nyang na seumayang. Aneuk, soe yue aneuk rukuk sujud. Ayah hana seumayang, ma hana seumayang. Meunyoe meunan ku, ayah solat, ibunya solat, tentu anak-anaknya akan solat. Meunyoe ma jih artis, yah artis, aneuk hana payah peugah keu artis jih keudroe, iya geuh aneuk pacau nyoe. Pacau nyoe bak gampông droe. Alah lewat panton lebu beu. Kubur ka keudeh. Manyak ka jimeulagu, aneuk uya kuya nyoe. Manyak ka jimain sulap, ayahnya pemain sulap. Nyang keujeuet bahasa tanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom. Meunyoe ma manok, yah manok, cit lahé keudroe, yah aneuk manok. Hana mungken lahé aneuk kaméng. Meunyoe ma kaméng, yah kaméng, tentu lahé aneuk kaméng. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk le. Meunyoe ma ibu, yah ibu, cit na teumikir juga. Pane mungken lahé aneuk manok, yah aneuk bui lah. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, bukan, eh? Nabi Muhammad meunan ku, ayahnya baik, ibunya baik, maka di tengah orang-orang jahat pun lahirlah anaknya yang luar biasa, yaitu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Sehingga watèe geupeukawen Abdullah dengan Aminah, watèe geupeuduek ateueh peulamin Abdullah ngon Aminah, siapa saja yang melihat Abdullah dan Aminah lagu, semua terpesona, teuha haba Allah. Mandum teuha. Bukan hanya orang lain, tapi ayahnya sendiri Abdullah, Abdul Muttalib ku. Abdul Muttalib lheueh geupeuduek Abdullah ngon Aminah geuduek geukalon. Watèe geukalon até Abdullah geukalon até Aminah luar biasa maté até ulèe. Geubeudôh Abdul Muttalib geulakèe idin geuteubiet, geuteubiet. Geukheun bak ureueng mandum teungoh hadir. Lakèe meu'ah that, lakèe meu'ah that. Ipike lé ureueng ho geujak Abdul Muttalib, jak meukawen laén saboh teuk. Geumeukawen ngon sidroe ureueng inong bernama Hala, lahirlah Hamzah, apa Nabi. Nyan apa Nabi ngon Nabi seulayeung. Pamannya bahasa inoe, meunyoe idéh tanyoe apa teuh. Nyan takalon Abdul Muttalib uroe nyan geumeukawen cit lam saboh teuk karena kecantikan Aminah dengan Abdullah dua ateueh peulamin. Geumeukawen laén. Itanyoe teutap peuduek aneuk ateueh peulamin, ka tameukawen laén. Inong nyang kana payah tacri. Begitu cantik Nabi Muhammad, ayah Nabi Muhammad. Sehingga setelah Abdullah, meunyoe tapeugah cerita phon panyang teungku. Sehingga Abdullah neumeukawén ngon Aminah, begitu melakukan hubungan badan, jatuhlah manikam yang ada pada Abdullah kepada rahim Siti Aminah. Watée Aminah nyan manikam nyan teungku, nur yang ada pada dahi Abdullah juga berpindah kepada Siti Aminah. Meutamah tari Aminah. Cukup tari Aminah, ho-ho nyang geujak u rumoh luar biasa. Kenapa? Nur Muhammad sudah berada pada Aminah. Tibalah saatnya hamil Siti Aminah. Abdullah neubeudôh neubeurangkat neujak keureuja. Iho neujak u nanggroe Madinah. Geupeugah lam kitab Barzanji, حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال مروية، توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله. ولما تم من حمله شهران, manakala mumé Aminah syahrani 2 bulan. Bahasa Arab syahrani kan 2 bulan kan? Sebab meunoe, nak pilih, nak ingat ke bahasa Arab tu. Cici urinang, wahidun sa, isnani du, syahrun ti. Nyang tahu gurèe ni syahrun tiga tu. Lagi je bagah dah ni, gelu bagah ni, dia muka sedak juga. Wih, salah-salah ni, sedak juga. Dia dulu orang dengar, oh, nyo. Salah satu tiga bubuet syahrun. Syahrun 1 bulan, syahrani 2. Walamma tamma min hamlihi syahrani, manakala hamil Aminah syahrani 2 bulan, tuwufiya bil Madinah Munawwarah Abu Abdullah, meninggallah di Madinah Munawwarah ayahnya Nabi bernama Abdullah. Dikala berita telah datang kepada Abdul Muttalib, ban geudeungoe lé Abdul Muttalib, aneuk geumeuninggai Abdullah, geumo Abdul Muttalib cukup raya. Menangis Abdul Muttalib, geumeungadu bak Allah, "Oh Tuhan, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, kenapa Abdullah yang paling kucinta itu yang Kau ambil dari pelukanku, oh Tuhan? Dia yang masih sangat kurindukan, oh Tuhan. Abdullah yang mantong lôn gaséh. Kenapa dia harus berpisah dariku, oh Tuhan? Ya Allah, pakon neucok Abdullah ilée, ya Allah, nyan teungoh lôn gaséh, nyan teungoh lôn sayang. Padahai laén na nyang pat ilham ngon jahai na pakon habéh mu." Ternyata ureueng nyang paleng disayang Tuhan bagah geucok pulang. Nyan keuh soe nyang bagah meuninggai nyan ureueng disayang Tuhan. Nyan ureueng-ureueng tasayang bagah geucok pulang Tuhan. Coba kita lihat ke Aceh. Dubna ulama-ulama nyang paleng tasayang. That le geucok pulang lé Allah. Abuya Muda Wali ka geuwoe bak Allah. Uroe nyan malah meutai-tai meuninggai. Ayah di Peudada meuninggai, Teungku Ilyas, singa podium Aceh jameun meuninggai. Lheueh meuninggai Teungku Ilyas, ipat di Bakongan ka meuninggai. Abu Adenan di Bakongan. Abu Adenan meuninggai, lheueh nyan meuninggai lom. Na ulama-ulama, Abu Karimuddin. Abu Karimuddin di Pantan Labu meuninggai. Lheueh nyan ka meuninggai Abu Pantan lom. Uroe nyoe Abu Lhok Nibong teungoh sakét. Ulama-ulama sidroe, sidroe, sidroe geulakée jih dua bak Allah. Abu-abu mandum ka meuninggai. Agen sabu-sabu hai jih meuninggai-meuninggai. Agen sabu-sabu lhée goe ka timbak, hana meuninggai. Meunyoe meunan ureueng nyang paleng tasayang bagah geucok pulang lé Allah. Abdul Muttalib juga demikian. Abdullah yang paling dicinta, Abdullah telah kembali kepadanya. Sehingga neukheun lé Abdul Muttalib bak Aminah, "Aminah, kau tidak perlu ragu, Nak. Masih ada papa di sini. Mantong na ayah nyoe. Mantong na lôn nyoe." Sehingga Aminah di tiap malam beliau hamil. Dikala dalam keadaan hamil, Aminah mumé hai mi meutuwah saban ngon geutanyoe mumé. Na deungoe? Nyang peureulée ateueh balée peue keulompok inong balée tu. Meugeudeungoe dan. Hai. Bèk na eu lé keudeh, wajah jangan deungoe. Aminah mumé saban ngon geutanyoe ureueng inong laén mumé. Apa artinya sama? Segi bulan, dari segi bulan 9 buleuen. Aminah mumé 9 Sikureueng buleuen. Tapi adapun proses mumè hana saban. Kiban proses mumè nunggu? Geutanyoe umumnya asai mumè na, nyang keujeuet di Aceh sampai geupeugah keu lagu keunan. Cit deungoe peugah lagu Aceh ureueng mumè. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe meubarô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong. Buleuen keulimong le that poh hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u luwa. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, artinya tidak menentu. Pakon? Barô phon meukawen, geujak na meuteuntèe. Nyan meunyoe meukawen beutôi, na teungku teulangké, na kuakée. Di buleuen phon hana meuteuntèe. Meunyoe uroe lawét nyoe nunggu, buleuen phon ka meuteuntèe, kan lhèe buleuen ibahan meuteuntèe. Atai tanyoe geurak cepat mandum lawét nyoe. Jameun jak u blang di Aceh kan padé 6 buleuen barô jeuet koh. Uroe nyoe 100 uroe, 3 buleuen 10 uroe siap panen. Bak mamplam jameun di Aceh na teuingat. Sibak bak mamplam lhèe boh gampông ureueng pajoh habéh boh. Tapi watèe meuheuet aneuk pot boh idéh bak kapai teubang po boh. Teuteuglawa abéh pageue gob siblah, nungku hana rhot boh mamplam. Tapi hari ini begitu cepat, nungku lam timai muboh, dalam pot bunga ka jeuet tapot boh mamplam. Meunyoe beurakan boh mamplam keudéh bèk taeu, uroe nyoe ka uyueb bèk tanyoe. Begitu cepat, ekspres. Ya? Boh-boh rambot uroe nyoe ekspres, boh drin beurakan di Aceh, nungku utat maya-maya. Hari ini kana ekspres. Bau jameun di Aceh. Ukuran bau gampông nyoe taék, ka teumeu gampông gob lhèe boh tu. Nyan dup manyang bau, taipot angén payah taikat droe teumeunan bau. Trok sikhan bak pajoh bu, ék lom ukuran. Uroe nyoe kana u hibrida, u nias, u macam-macam tu, nyan ka ekspres, ya. Nyang keujeuet, meukawen jameun lagèe. Meukawen jameun pak sithon barô na aneuk miet. Ya, lawét nyoe pane na, 2 buleuen ka langsong ju kana. Ekspres. Maka geupeugah lam lagu jameun, buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe. Pakon buleuen keudua hana geupeugah? Karena sibuleuen 2 buleuen cit hana meuteuntèe lom. Barô phon meukawen. Buleuen nyang keulhèe meubarô nyata. Artinya, bulan yang ketiga baru kita tahu. Bahkan kata depan peurumoh tu, kalau istri kita subur, nyan ka mulai debu, ka mulai muntah. Buleuen nyang keulhèe, nyan sigoe-goe teuh muntah mubalek jeubiet, ék rab babah, bu rab punggong. Buleuen nyang keupeuet kana soe tanyong geupeugah lé ureueng Aceh. Artinya, ureueng Aceh jameun galak that teumayang-teumayang. Ureueng toe-toe rumoh keu lagèe keuhidupan tanyoe inoe. Di tanyoe inoe ureueng sampéng rumoh hana tatusoe, nyang ka 15 thon, ureueng sampéng rumoh hana tatusoe, pane awak droe hana pernah tanyong. Oke? Tapi meunyoe di Aceh pane kan, wang geudeungoe, "Uwak, uwak," geudang bak pageue ureueng inong blah runoe, geuhôi keudeh. "Ni, oh! Oh, ni!" Geusu'on lé Kak Ni nyan deh. "Nyan pat? Ata Kak Mah?" Peue nyan au that? Ka nyoe. Alhamdulillah ka. Padum buleuen ka? Jalan peuet. Geukheun lé ureueng inong blah runoe, nyang beugöt-göt, beuleu istirahat. Bèk pajoh mangkon-kon, pajoh gulèe-gulèe. Alèh nyan makanan-makanan boh aneuh bèk pajoh. Nyang boh aneuh ureueng mumè jangan makan nenas boh. Alèh nyan tapè bèk pajoh nyang na ragoe tajam. Pokok jih barang-barang tajam, dan termasuk mata krok gol bèk pajoh. Meunyoe lawét nyoe payah tamah sipeue teuk. Bèk ka main futsal ilèe beuh. Ata uroe nyoe trok bak ureueng inong main bola. Lôn kalon tanyoe pat lapangan futsal. Bak blah runan. Lôn mugreb ka main bola. Ya kan? Malah nyang aneh teungku ureueng inong main bola. Nyang kanan ku, dum. Nyang gohlom na u Aceh sagai. Meunyoe ureueng agam main bola Teungku masih, meunyoe bahasa awak nyoe masih bisa ditolerir, mantong wajar lah bahasa nyoe. Adak ipeugah pih hana hayeue that. Meusti dikeudi ureueng agam main bola Teungku nyoe ka hana aneh. Meusti ureueng agam Aceh main bola, ya. Saudara-saudara, ikheun lé komentator kan. Saudara-saudara, bola masih dikuasai oleh Rusli. Rusli di bawah saja ya, saudara-saudara, memanjang ke sana. Di sana dia sambar saja oleh Muhammad Yusuf, saudara-saudara. Muhammad Yusuf masih ya, saudara-saudara, dia oper pendek kepada Muhammad Husin. Husin lagi, saudara-saudara, dibagi kepada, ya, ada Yunus di sana, saudara-saudara. Ya, saudara-saudara, tak, hampir saja, saudara-saudara, menyentuh gawang, saudara-saudara, tapi bola dapat dikuasai dengan baik oleh Safwan, saudara-saudara. Nyan hana aneh. Hana aneh. Meunyoe roh ureueng inong main bola, kiban? Ureueng inong Aceh main bola, nyan kon ureueng main maté Teungku, penonton keuh maté. Maté penonton. Dikheun lé komentator, ya, saudara-saudara, bola dibawa oleh Kak Ni, Kak Ni bagi pada Kak Mah, Kak Mah, saudara-saudara. Masih Kak Mah, saudara-saudara, dibagi pada Aisyah, Aisyah di sana, saudara-saudara, dibagi pada Nur Hayati, Nur Hayati masih Nur Hayati, saudara-saudara, dibawa over saja kepada Aminah, Aminah, saudara-saudara, masih saja, ya, dibagi kepada Ramlah, Ramlah di sana, saudara, hampir saja, saudara, saja, disapu saja oleh Kak Nabon, saudara. Han meulinggai dia. Bak disapu saja oleh Kak Nabon. Nyan barô lôn peugah dum nyan, neupeugah lé komentator nyan, Pak. Tan tadi meulinggai ureueng deungoe dum. Abéh bola Teungku, ureueng pemain maté mandum. Putôh rap bro, putôh rap bro. Bukai lé. Hai, hana deungoe lé, ya? Kam nyang hana deungoe lé, kuat awak. Buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa. 5 buleuen, artinya bulan kelima, ka le that peue hawa, keupingin, Bu. Meuheuet. Meuheuet. Nyang lagèe bapak peugah bunoe, uneuk-uneuk, yue terjemah ngon bahasa Aceh, pat teupeue. Hana dong. Kon bangai lôn, enteuk kukheun lôn pih hana teupeue bahasa Indonesia tu. Acin deuh ci boh makna nyoe nyang bahasa Indonesia, nyoe bahasa Aceh lôn kheun. Ipot angén meutok pintoe tam-tom. Ipot angén meuantok jeundela geureubang-geureubong. Ipot angén meuantok, ipot reubah pakaian geureubang-geureubong. Alèh nyan ham hum, cam cum, ci neukheun dalam bahasa Indonesia. Bahasa Aceh mandum na, bam-bum. Ham hum, tam tum, cam cum. Mandum na. Bahasa Aceh peue ka peugah? He ho, he ho. He ho, he ho. Ceh coh, ceh coh. Teh toh, teh toh. Nyan kiban neukheun Indonesia. Nyang keujeuet meunyoe geuterjemah bak lôn, ayo terjemah. Ilôn ata droe ku mantong hana kutuho terjemah. Bahasa Aceh, pajan takheun nyan. Muphom, muphom. Tapi hana dong buah. Bukai lé, kun, alamak, na jadi dakwah. Buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa, keinginannya banyak, hawa nyang kon-kon, musém-musém boh seutui hawa boh mamplam. Musém boh mamplam hawa keu boh drien. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, lam tuboh rasa sakét, buleuen keutujoh makanan gob ba. Di Aceh 7 buleuen geuba bu lé mak tuan. Geukhanduri, geusie manok, geusie iték, geujak itan. Alèh nyan geupeugah rujak. Nyang keujeuet watèe tabajak di Aceh jameun, watèe lheueh pajoh bu, geupeuduek rujak lam glah. Nyan asai pajoh na rujak, itu tanda bahwa rumoh nyan na ureueng mumè. Jadi hana payah peugah lé peue na ureueng mumè, hana payah peugah lé. Nyan kode buat asai na rujak na ureueng mumè. Tapi uroe nyoe hana teutu'oh takat, hana teutu'oh tanda lé cit. Pakon? Karena di Aceh nyang meukat rujak dum aneuk dara, peue mumè mandum kon. Buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, lam tuleueng sakét. Sakét that-that ko. Sibuleuen sikureueng barô lahé keudéh. Jadi sikureueng buleuen nyan geutanyoe sakét ban saboh tuboh. Pruet teuh sakét sang-sang hana tatu'oh meupeugah, taéh malam, meulinteung han paih, meugeuniréng han cocok, taneuk crub, nyan cit ka hana cerita. Peue neuk tanyong trok bak nyan droeneuh. Ya kan? Ah, sakét that-that. Apalagi dikala melahirkan, cit sakét that. Menurut lôn tuan, Teungku, sakét melahirkan setelah sakét maté, maté leumboi that sakét, Teungku. Mati itu kan sakit yang paling number one kheun awak Belarano, sa. Nomor wahid kheun ureueng Beulareude. Nomor isa, Teungku, sakét maté. Yang kedua, sakét paling sakét nyang keu melahirkan. Sakét that, Teungku. Sakét that, luar biasa sakét. Pakon neupeugah meunan? Ah, neukalon. Ilôn ka lheueh pernah lôn peugah studi bandeng meunoe, Teungku, sebab meunoe jih. Supaya nak tatuoh bagaimana orang tua kita melahirkan kita. Dubna sakét mak dia lahé dia. Bagaimana sakit istri-istri kita melahirkan anak-anak kita, ya kan? Sini udah. Uroe nyoe, Teungku, sidroe ureueng inong melahirkan di rumah sakit. Begitu dia melahirkan di rumah sakit, sab, icok lé suster, plak, icok aneuk miet kan itimang kan. Meunan lahé lé teumanoe itimang. Bah itimang padum? 4 kilo sideungoe. Atau 5 kilo, ya kan? Meusti 5 kilo lahé aneuk miet. Meunyoe teukeudi keumbeue, meusti keumbeue dua boh, sama dengan 10 kilo. Meunyoe teukeudi keumbeue lagèe lawét nyoe keumbeue nam, kembar siam, nam boh. 6 kali 5, 30 kilo. 30 kilo istri kita melahirkan atau ibu kita melahirkan. Atau taruhlah 5 kilo bunoe, 5 kilo geupeulahé geutanyoe, lé mak geutanyoe saboh. Ah, lôn geutanyong bak droeneuh keunoe neu. Nyang hana teumeu inan, inan balayu, inan keunoe mandum. Ya kan? Cina keunoe. Nyoe kaca Pocari Sweat nyoe. Nyoe na ie dalam. Meunyoe tatimang na sikilo? Na? Hana. Siteungoh kilo na? Taruhlah 3 on kan? 3 on. Ah, meusti teukeudi mak geutanyoe geupeulahé tanyoe 5 kilo. Itanyoe ureueng agam, meusti jibit ék ubé noe raya. Nyang keunan ju tapeupoh lé. Meunyoe ubé noe jibit ék, Teungku, hana setoh di Cikupa nu. U Malaysia beh até tu. Ya. Malaysia beh até tu timbak ngon laser, rum ipanco baru pui perut tu. Datang bak doktor, "Berapa, dokter?" "15 juta, Pak." Nyan payah taduek tadumpang ulèe. "Oh, Pak Dokter meutuah. 15 juta, i kupajoh bu di Cikupa 15 ribèe, peue jeuet ék 15 juta. Meuhai yum ék ngon yum bu." Ikheun lé dokter nyan urusan droeneuh. Ngak bèk meuhai, neupajoh angén, tang neutoh angén. Kan kala? Itanyoe kan? Meusti boh tutui keunan. Nan tu'oh lé ureueng Aceh boh tutui. Ibu tahu, Bu, buah sentol? Tacok boh tutui, tapajoh meulhèe plôh boh. Teungku, taun aneuk-aneuk. Aneuk itaun. Lheueh taun aneuk, tatoh deuek. Teucubit ék, Teungku, ci neupeurasa kiban sakét. Ukuran tatran. Nyan siteungoh jeuem, Teungku, hana jiteubiet ék. Bah iteubiet nyang paleng sakét, iteubiet bacut, Teungku. Tanggong that iteubiet. U luwa kon, u dalam kon. Nyan payah tatikui, meunyoe jeuet tatanyong, roh tatanyong bak ék nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyan sang punggong teuh sadong ngon keunong balsem. Maté teuh. Payah taginthok-ginthok droe. Ukuran ék nyan nyoe tatoh bak lueng, bak krueng. Nyoe taduek tatoh bak krueng. Teureut ék keudeh nyoe blum jibeudôh ie watèe jeuet rah muka. Nyang lôn keumeung peugah, tanyoe ureueng agam ubé noe teubiet ék, maté teuh, apalagi mak geutanyoe teubiet dan ibu watèe melahirkan tanyoe kira. Kiban sakét. Maka karena sakét that-that. Hai mi neudeungoe nyoe, droeneuh rasa, kamoe neuh rasa nyoe. Maka karena sakét that-that, Allah geubri pahala. Nyang keujeuet Allah bak nyang rayeuk tantangan, rayeuk pahala. Droeneuh panitia maulud nyang meunyoe ramé ureueng teuna, anu, that rayeuk pahala. Brat tantangan jih, bak nyang rayeuk tantangan, rayeuk pahala. Kan? Maka melahirkan cukup brat, Teungku, sakét that-that. Maka Allah geubri rayeuk pahala. Peue pahala? Andai kata dikala melahirkan, watèe melahirkan meuninggai, nyan meurumpok pahala, nyan lé ureueng inong. Ah, Meunyoe teukeudi meulahirkan meuninggai geubi pahala syahid droeneuh ureueng inong, nyang keujeuet ka beu-o bak neuseumayang, beu-o bak neumeurateb, beu-o bak neujak beuet, meujeumot bak neumanok. Maka Allah geupeugét lam neukalon. Kan cukup aneh Allah Taala geupeugét kan bak manusia nyang sakét that-that bunoe nunggu, geupeugét rasa sakét. Padahai sakét, artinya geupeugét rasa sakét, geupeupaneuk akai bak ureueng inong. Akai geupaneuk, kon hana akai. Paneuk akai. Tah tanda bahwa ureueng inong paneuk akai nunggu, meunyoe sangkira ureueng inong paneuk akai, saboh lé geupeulahé nyan, geutem peulahé lé ureueng ajar. Karena istilah bahasa tanyoe, seorang buta tidak akan jatuh pada lubang yang sama. Ureueng buta mantong hareuet lé bak uruek thot. Mai tanyoe ureueng inong meunyoe sangkira panyang akai geuh ureueng buta, entah dia melahirkan sakét that-that, nyan takheun ju, han lé, han lé beurangkajan. Tapeugah bak ureueng inong laén, hai, beurangkajan melahirkan, kèe ka lheueh rasa sakét that-that. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, nyan keuh watèe sakét sagai tinggai. Watèe sakét, "Ya Allah, Allah ya Rabbi, la ilaha illallah." Meunyoe ureueng inong na agama bacut, tamah beu, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aduh ya Allah, Allah. Nyang meusti na ureueng jak di ateueh nyan, kiban singoh-ngoh lom. Nyan geuseuôt, "Han lé, han lé, han lé, beurangkajan han lé, beurangkajan han lé." Blak lé lahé geutanyoe kiban lom, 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 ka lom. Hai tah tanda lom. Na ureueng geutanyong padub boh aneuk. Lhèe ka Teungku, inong ban lhèe Teungku hai. Geuthat hawa ku agam saboh teuk. Ka hawa lom tu. Nyang keujeuet ureueng inong geupeupaneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong kon niet nyang malém tu. Jak beuet ramé that ureueng inong, tapi nyang malém niet. Jak sikula ramé that ureueng inong, han lôt rumoh sikula adum, tapi nyang jeuet keu peujabat-peujabat, jeuet keu, kan niet that ureueng inong. Presiden tanyoe hana meudum droe, ka agam hana meudum, ureueng inong tok sidroe Megawati. Nyan kalon niet. Ureueng inong jeuet keu ulama kon niet. Tukang peundakwah dum ureueng Aceh, ureueng inong nyang dakwah tok Mama Dedeh sidroe. Kadang ureueng gampông nyoe. Ya kan? Niet, nyang keujeuet geutanyoe geupeupaneuk akai lé Allah. Maka ada yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe nan teupeue lé nyoe ka nan tuho lé kan, dasar kan bunoe. Nyang lôn keumeung peugah, geutanyoe mumè na sakét, na muntah dan sebagainya, sakét lam tuleueng dan sebagainya, ada pening, ada mual bahasa, ya kan? Tapi Aminah mak Nabi Muhammad hana, ya, nyang lôn keumeung peugah. Aminah hantom sakét, hantom pernah tidak enak badan, hana. Tiep-tiep malam, setiap malam turun roh para anbiya-anbiya, jak peugah bak Aminah, "Aminah, kamu jangan susah, Aminah, karena yang di kandunganmu itu adalah khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Tidak ada nabi sesudahnya." Di penutup segala nabi, hana lé nabi nyang lheueh nyan. Nyang keujeuet meunyoe bèk nyak patéh, meunyoe ureueng peugah na nabi dudoe nyan kon. Ka peugah nyoe nabi nyang terakhir. Nyang terakhir lom, nombor 26 kon. Hai di daerah nyoe nyang kon peue lom, Ahmad Musaddiq nyan. Ha, kan? Ka peugah nabi nyang terakhir. Nyang kon. Sebab jih nabi-nabi peugah lam kitab. Meurangkasoe nyoe, teungoh teukeudi lahé-lahé nabi laén lom peugah nabi laén. Ijih nabi peugah lam kitab, nabi nyan ganteng. Nabi Musa manyak kon ganteng, Nabi Ibrahim tari teungku, Nabi Yusuf cit malah kan teusie jaroe ureueng tu. Rupa di Nabi Yusuf cahya rupa neudeung sang buleuen purnama. Sibarang kasoe nyang pandang teusie nibak badan keubiet han dirasa. Ureueng geucok sikin geusie jaroe-jaroe, geukoh jaroe teungku geueu Nabi Yusuf hana teurasa. Leupah geubeurangkat Nabi Yusuf nyang sikin keuneuk geucok bak jaroe, bang geueu jaroe blah noe ka na jaroe kabeh. Jaroe uyueb. Begitu cantik Nabi Yusuf. Mam bèk tapeugah keu cerita Nabi Yusuf panyang that. Ka lé. Jadi nabi-nabi mandum ganteng dan tari. Nyang keujeuet meunyoe na peugah droe nabi terakhir, nyang neueu na ganteng. Berarti lagèe Ahmad Musaddiq ureueng nyan, nyang ka lôn eu bak TV teungku. Ahmad Musaddiq nyang ngon lôn, ngon lôn. 10 goe ganteng lôn. Hai lôn hana ganteng ureueng bèk salah. Ka lheueh pujoe droe memang lôn hana ganteng. Tapi lôn ngon jih sempat ganteng lôn, mati brok that lagi. Bukan lé. Nyang keujeuet khatimin nabiyyin, penutup. La nabiyya ba'dah. tidak ada nabi sesudahnya. Maka lagèe lôn peugah bunoe, na ureueng iboh makna khatim, khatimin nabi, khatim maknanya cincin nabi, ya, boh. Jadi Nabi Muhammad sebagai cincin, oh kon. La nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudah Muhammad. Nyang keujeuet aneuk-aneuk nabi meuninggai mandum. Bèk na lé ureueng pike na nabi enteuk aneuk nabi jeuet keu nabi lom. Maka aneuk Nabi Muhammad manyak kan geupeumeuninggai lé Allah. Maka tiep-tiep malam, ku malam singoh treun lé roh nabi laén jak peugah lom, "Aminah, dalam kandunganmu itu rahmatan lil alamin." Aminah seunang, lé watèe keuneuk-keuneuk susah Aminah treun lé roh-roh anbiya laén. "Aminah, kamu tidak perlu susah, Aminah. Di dalam kandunganmu itu adalah la nabiyya ba'dah, itu adalah pemimpinnya manusia." Pokok jih tiep malam Teungku jak naseuhat Aminah, roh para anbiya-anbiya. Maka Aminah dalam keadaan hamil, hana sakét tuboh, teugeujak Aminah kemanapun dia berjalan. Meusti meurumpok ureueng bak jalan, Teungku, ureueng jikui. Pakai jikui, dihormat kandungan Aminah. Meurumpok unta, unta sujud, Teungku. Meunyoe meurumpok kaméng, kaméng sujud. Pakon? Dihormat kandungan Aminah karena di dalamnya rahmatan lil alamin. Watèe mumè peurumoh tanyoe meurumpok ureueng kai jikui teungoh, "Eh, nyang pulan." Nyoe meurumpok kaméng ci ili lidah. Kaméng. Pakon hai kaméng di dalam agen tabu-tabu. Agen ganja di dalam. Agen buntut. Awak puleut manok di dalam. Maka tibalah saatnya malam 12 Rabiul Awal. Bak malam 12 Rabiul Awal lahirlah Nabi Muhammad. Bak malam lahé Nabi Muhammad, keuadaan alam teunang, seungab, seungue, binatang hana imeusu meusaboh. Sehingga malam nyan seuuem that pih hana, Teungku. Leupie that hana, itulah malam Lailatul Qadar. Nyang keujeuet leubeh mulia malam nyan daripada malam Lailatul Qadar. Di sisi manusia, bak geutanyoe, Teungku, malam yang paling mulia adalah malam lahé Nabi. Jadi, malam lahé Nabi itu malam yang pertama yang paling mulia di dunia. Setelah itu, malam Lailatul Qadar. Sebab pakon? Meunyoe hana Nabi, pane Lailatul Qadar. Tapi di sisi Nabi, bak Nabi, malam lahirnya Nabi itu tidak mulia. Hana mulia malam lahé nyan, bak nyan. Lebih mulia malam Isra Mi'raj itu pada Nabi. Kenapa? Karena di malam Isra Mi'raj, Nabi melihat Allah. Langsung meurumpok ngon Allah, maka leubeh mulia malam nyan bak Nabi. Tapi bak geutanyoe leubeh mulia malam lahir Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, bak malam nyan, tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat turun. Ada yang menafsirkan, "Tanazzalul malaikah warruh." Ruh itu adalah Jibril. Jadi Jibril geutreun malam Lailatul Qadar. Malam lahé Nabi. Treun mandum. Seluruh malaikat turun. Sehingga karena cepat malaikat geutreun dari langit, mandum, ban tujoh lapéh langit geutreun, karena terlampau cepat malaikat yang turun, iblis tidak bisa turun. Nyang keujeuet iblis hana treun malam nyan. Padahai iblis ka ék-ék treun di langit. Ék-ék treun untuk jak goda manusia. Meunan lahé tanyoe jak lé iblis laén lom, ka trok iblis. Tapi bak malam lahé Nabi, iblis ineuk treun karena malaikat begitu banyak membentangkan sayapnya sehingga dunia ini tertutup dengan sayap malaikat. Maka iblis, Teungku, kali treun, haji treun, ijisa lom watèe. Itanyong lé iblis laén, hana treun ngon meulayeue. Hana jaweueb. Tu'oh iblis nyang ka treun, hanjeuet treun. Arah rayeuk, sweeping brat that. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabiyyu, wahai Nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya Kami utus akan engkau, syahidan, yang memberi petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Teukeujot lom Abdul Muthalib, geuplueng bak sagoe saboh teuk, geujak gusok lom lé Abdul Muthalib. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Lakah kamoe tukah gohlom." Pat babah keuh. Teungoh geugusok-gusok sudut nyang keudua, ternyata sudut nyang keutiga beubunyi, "Laqad ja'akum minallahi nura." Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Beudôh Abdul Muthalib plueng bak sudut nyang keulhèe, geujak gusok-gusok lom. Sehingga sudut nyang keumpat beubunyi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi. Meunyoe kon Teungku kalon lam kitab Majlisus Saniyah. Buah kitab-kitab lom teuka tu. Bèk teuka sulet lam lôn. Ban peuet boh sagoe imeusu. Nabi Muhammad ka lahé. Lahirnya Nabi teulungkôb, teucrueb. Itu juga dijelaskan dalam kitab Majlisus Saniyah. Nabi teucrueb lahé. Jadi, teucrueb lahé Nabi, jaroe bak tanoh ban dua blah, ulèe meusujud, posisi sujud, ulèe meutangah. Kepala agak sedikit terangkat. Apa tandanya? Bahwa Nabi membawa solat. Pakon Nabi lahé meusujud? Karena Nabi teulungkôb begini, tidak nampak kemaluan, hana deuh kemaluan. Jadi, geupeugah lam kitab, meunyoe andai kata lahé Nabi teulinteung, deuh kemaluan. Meunyoe deuh kemaluan, umat hana iman. Dub teucrueb lahé Nabi, dubnoe tanyoe uroe nyoe hana malèe. Meunyoe lahé Nabi teulinteung Teungku, nyan imeuzina bak jalan ureueng. Meusti lahé Nabi teulinteung, nyan ureueng imeuzina bak jalan ureueng. Imeuzina jalan. Prak, pru, prak, pru, lalu tiep keudè na meudaja, kuat. Ai, bayang kon-kon nyan. Bila peureulèe teungoh imeuzina, cungoh lom, "Wala taqrabuz zina." Jangan dekat-dekat dengan orang berzina, meunyoe hawa keudeh lom. Nyan makna "Wala taqrabuz zina." Maka, watèe meutangah ulèe, ulèe meubeuet bacut meutangah, teuhah babah. Di kala mulutnya terbuka, keluarlah suara dari mulutnya, "Ummati, ummati, ummati." Ha, ni kalian, sosok pemimpin yang luar biasa. Begitu lahir dia mengingat kita, begitu dia meninggal pun juga itu kata-kata yang terakhirnya. Nabi Muhammad teukeuneuek biham umu nuku, "Ummati, ummati, ummati." Geutingat geutanyoe, lahé tingat, maté tingat. Itanyoe rab maté di dalam tengah tengah. Na ureueng lahé nyan. Itanyoe ban lahé, owa, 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 owa. Ente mana aneuk ureueng gasien? Aneuk ureueng kaya lawét nyoe na model baru, watèe lahé. Peng, peng, peng. Sehingga bak watèe lahé nyan sab ka lahé geubeudôh. Malam itulah hadir itu sebagaimana di kitab, dalam kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah, roh Asiah dan Maryam. Geubeudôh Asiah teungku geuteugom Nabi Muhammad. Geubeuet, watèe geubeuet meukeumat bak tanoh. Geubeuet na teubeuet han, meukeumat. Sehingga watèe geubeuet-geubeuet nyan, geukheun lé Aminah, "Asiah, jangan begitu kau ambil anakku." Teumpat ija sawak lôn tabalot bacut. Geujoklah ija sawak Aminah, ibalotlah Nabi Muhammad. Lheueh geubalot baru teubeuet. Begitu dilihat mukanya, masya Allah, bersinar-sinar. Tidak ada setetes darah pun pada wajahnya. Bak tuboh Nabi hana darah. Nyang keujeuet kheun bak geutanyoe bak lam Yah Talim nyang takheun-kheun kan. Yoh wiladatan meulikan, ka lheueh khatan yoh masana. Artinya, Nabi lahé hana meulaboh ngon darah. Itanyoe na nyang gadôh ngon darah. Teungku imam bidan ho ka lahé, ka lahé, man darah jai dah. Di darah pih kon tanggong-tanggong, kupeuet ôn ija pih. Peugah lé imam bidan, "Ho yah, tapi iya keunoe beu aneuk miet ka lahé, ya pih aneuk muho ka gadôh lam darah." Wei di iya saboh timah, bèk saboh timah, le that darah, tanio wei. Teuma Nabi bèk kaca kuah lahé. Nabi Muhammad hana nunggu. Ban neukalon muka sab, teungoh neumat-mat. Ternyata malaikat pun turun, diambillah Nabi Muhammad dari pangkuan Asiah. Geucok Nabi Muhammad di malaikat, geupeuék deungku, geupeupoe ho udara, udara. Kenapa dibawa ke udara? Karena geujak peugah pengumuman bak cicém nyang teungoh ipo. Wahai burung-burung, Muhammad yang kalian impikan, Muhammad yang kalian inginkan, Muhammad yang kalian damba-dambakan kini telah lahir ke dunia. Ubena cicém nungku bru, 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 jikupru sayeueng, seunang that. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba lam uteuen rimba. Malaikat ba. Jak peugah pengumuman bak binatang, "Binatang nyang na lam uteuen rimba, Muhammad ka lahé, pemimpin dunia yang adil, pemimpin dunia yang luar biasa. Kini dia telah lahir ke dunia." Ubé na binatang, bum, sujud mandum, meusigoe sujud. Terkecuali dua binatang yang tidak sujud, bui ngon asèe. Nyang kreueh takue dua. Nyang keujeuet mungkin Tuhan nyan sabab. Hareuem-hareuem binatang laén hana trok bak tingkat ilieh payah taseuma. Tapi asèe Teungku ilieh payah taseuma. Bui keunong nyoe payah taseuma droe-droe, payah tujoh goe lom payah taboh tanoh lom sigoe, boh laboh tanoh. Dan kala dua boh binatang nyoe hana sujud, binatang laén sujud. Ji dua nyang sujud. Nyan bah watèe lahé Nabi nyang keujeuet teuh watèe tapakat mulod, peue takhauri mulod sigoe mandum setuju. Na ureueng nyang hana setuju mangoe ma até-até meunan. Mungken kadang na keuturonan rak nyan. Hai mungken. Bukai lé. Maka hadirin yang berbahagia, geucok Nabi Muhammad lé malaikat meugeuba u laôt. U laôt geuba. Jak peugah pengumuman di laôt. Eungkôt, wahai isi laut, Muhammad telah lahir. Ubé na eungkôt Teungku jigrob, bum, jigrob, ju i laôt, mendidih lautan. Kon kok ié ngon keurapée jungkir balek Teungku. Sabé-sabé jungkir balek. Prang prum mandum, mandum seunang. Inilah yang menandakan bahwa Nabi kita rahmatan lil, nyan keuh maka lôn peugah meunoe kon hanya untuk manusia, tapi binatang pun merasakan. Nyang keujeuet Nabi Muhammad Teungku sampai takheun-kheun lé geutanyoe. Karena kita peugah binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina lalan jamak pih hantom rhot nibak tuboh nyang mulia. Anu, binatang kleuet hantom jiplueng meurumpok Nabi. Binatang kleuet. Meunyoe binatang tadi wajar. Berarti meurumpok rusa, geutu-geutu baru minum. Meurumpok rimueng, geutu-geutu, ijak ulèe. Nyan tu binatang kleuet, itanyoe tatawoe rumoh, kaméng igrob lagi. Teubai kaméng pih kali deungon kalkulator keudroe, han tagrob keudroe, teuh geupeugrob igat nyan, taku-taku teumeusak lagèe baroesa. Tatawoe rumoh di mie kan, mie rak jeunila igrob, geureuboh mie grob mie nyan. Imie pih kali deungon kalkulator cit. Han tagrob kuah Indomie lam mata teugeupeuek. Nyang keujeuet maka geuh nyang berbahagia, luar biasa Nabi Muhammad, jangankan disayang oleh makhluk, binatang pun menyayangi Nabi kita. Itulah Nabi kita. Kalau kita ingin membicarakan Nabi Muhammad, belum lagi akhlaknya sampai wafatnya, ada akhlak. Maka inilah yang dituliskan, ibai dua tulis, kita toladani sikap Rasulullah dalam kehidupan sehari-hari. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Muhammad itu figur dalam kehidupan kita. Jadikan Nabi Muhammad sebagai contoh. Walaupun kita ingin meniru Nabi, taneuk teutap beusempurna lagèe Nabi, tidak mungkin. Tapi marilah kita mencobanya. Paling kurang kita bukan Nabi, kita menjadi umat Nabi. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa, jeuem poh 12 bah waktu Indonesia bagian Cina. Lain watèe dan kesempatan tasambong leubeh panyang dan leubeh luwah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.